thumnai, norok hai swngchar gwnangwi kok pinwi tongnairokno, norokno belai belai khe hambai ma rwo Kaitorni bisingtwi, Jisu Khristoni bisingtwi. Tini oro phaina nangmani karon wngkha mo hai, 17 tarigo khub dukhojonok chini takhuk Robi Rai Debbarma Ramnagar, kami, Rampodo kamini. Bono lama kasui bukha je Khat Chongmunini area Hachang Kadrobo, borok yang Melagor bwkhak phaimani phirok thangphuru. Phirok thangphuru bui erom last khlaikha, bonono sikok swnamkha. Sikok, chwng khogo hwnwi gosidi khe khogo hwnwi ma gosikha, hai khe buthar khibnai hwnwi hinkha. Phiyaba a jagao jodi borok khoroknwi phaitani Jagadish Debbarma jodi kharwi yokya hwnkhe bono bike thutai thwiyo hwnwi borok omo hai khe case khlai rwkha. Hwnkhe baidhota ma wngkha borok je thanano janoknani, PS o janoknani baidhota ma wngkha tangwi hwnkha khe last wngwi thangkha bute bute. Hwnkhe borok sikok manjagwi bu hwnwi borok wngkha. Phiyaba bunairok bebak chuak nwngjak. Chuak nwngjakni karonwi hus kwrwikha, abo hai khe bukha. Hwnkhe a jagao tam sasinai rang kwrwi gorib songkhani borok hwnkhe siya hwnkhe aro odum khe khiklaijago chwng. Kunu justice manani sombhabona kwrwi. Aboni bagwi lukurok, jara leader, political leader rok, jodi o khaitani kunu ekta jaga buddhi thepanani tongkha samung khainani jodi gap wngwi tongkhe, jotono chuba khe chakhamu o jaga samung khaitani. Karon nai naidi, chwng mo hai khe mangno kwbangma borok twi khe chini. Sudu mo simiya, gothona dape dape gothona wngwi thangkha. Chwng kunu action maya, kunu justice maya. Aboni bagwi chwng kha chong kha. Obono jate justice bahai khe mannai, obo rutugwi tongo chwng tabuk. Hwnkhe police prosasono bo saka chwng oro no sino bo, bo kaham no asas rwkha, karon khainai. Phiyaba o koyek din bisingo no bono khainani bagwi bo gosijak. Hwnkhe chwngbo haino, chwngbo haino aswk tongglak, chwngbo bising bising jachai khaina nainai. Tangkhe oro no kaisa dukhojonok mwkhang sini tong phano, karon bumung maya ni thani. Kintu sinima to sini o borok rokno. Sini o. Tamo khe police prosason jodi obono kaham khe jodi action naya hwnkhe, chwng jokhon bono sinimani kwrwi jachai khai romnani kwlai kha khe bini teibo omoni se tin dona double bini kosto wngnai. Aboni bagwino ang koio police prosason rok bono kaham khe naiwi jati bongni bisingtwi, ainni bisingtwi bongno romwi saja rwnani wngkha. O bujanai rok tabuk. Bujanai tabuk iko logi ono tongo, khub kosto o tongo. Karon bokhorok tisai maya, hospital o thangmani bo rang kwrwini bagwi datino suti ri rohorkha. Kintu bono suti rohornani tongmaya, bono tini oro twima phaikha Melagor PS o. Obo aboni bagwi norok hai kok thumnairok teibo kisisa jachai khaiwi rutugwi mankha hwnkhe chini dukhoni kokno norokbo teibo sinai. Aswk jora twi sawino ang joto lukurokno hambai rwi.